pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Daniel Teron long live. Long live, long live. Daniel Teron long live. Long live, long live. Daniel Teron aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Daniel Teron aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat akachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat akachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. No separate electoral roll. No rest. No separate electoral roll. No rest. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Election ke non pining election non iphrang non pin penap anvetlo. Laso election along ke netum Paharlen la Rongni pini meeting alam ateng kardun chini ateng te neli ke non phoi ke to sergeant si pahaidun vekpo, Daniel sir si pahaidun vekpo. Lake neli dung neli arnam atenglo. Pasi neli ning teng sampiklo pahai vekpo. Mung pen ta thanlo sir atum ta neli karju kachini ateng te mane emena elongri chinghon aphan lapen te ephrang kejoi kiri aphan. Lasonsi neli kachini. Ajat asong mena thorlong. Lasi non amat neli ta APHLC asong pensi nomination paper jokdunlo. Labangso paper kejok neli non amat ke non hini an dolang ho, penap egin dolang, penap det lo tangte neli jongsi neli aron ateng pen nangkangvai chok tangte neli isi alek ta longji, la-an ke neli ta candidate kechibunlo. Non amat ke neli ta nanglitum ason lang, public ason lo sitame, tarik 24 arni kangsam pen ke jongsi arnam kanghon pen nanglitum ahirjume pen, lapen Korkanthi arat ahirjume pen jongsi chokdun, nangpahai tha pen nelitum council nangkora tum khei longri kerengji aphan. Lapen Hemprek apharman nangpaklem long tha ke bang, nang neli phongphong bang si nelitum chiningri-piklo. Lake le nelitum ta ningkan pho dodet pen ta neli hem chikim rong, gari chinam rong, lapen neli mena abagan chipathi rong, tangte halabangso nelitum aphan nangjokjedetlo. Sitame nelitum Karbi Anglong arat aphan neli non malom mobile along neli penang nang chiningrilo nang. Kethe kethe a-contract amokha an tame di, akaprek bangso Bangali Bihari keche aso besi ko alai ke. A-crore a-crore a-contract an abang ke Bangali Bihari aphansi chiwar lamlo. Amatsi ilitum aphan abang ke ave dia. Laso permanent dewan ta avelo, temporary dewan ta avelo. Lasi langdam sina isi thek pen non kedamtang TET exam pen ke-undun sakuri hedi, master sakuri he. Kadokave bang foreigner kiat de, Karbi Anglong arlo. Bang. Pen pini dak nelitum Malong Ari mate Tike Langjun, Jeng Rongpi arong lapen Mekve Ingleng arong. Dak neliphan nangkedeng ajai mek padoponlo. Labangso along sitame Bakpani left wing polling station tame sengponlo, lapen te so-arlo women wing sitame sengponlo. Lapen nelitum ongdung alam labangso pini chethanponlo. Lapen non ahut kevangji 2022 MAC ke election, council election ke nelitum APHLC pensi dak lakha 14 Korkanthi constituency pen kehai vekpo lapen ongdung a-vote pensi haipo. Lapen te neli kachedanji ke ASDC pen ta kali, Congress I pen ta kali, lapen komane independent pen ta kali. Neli kachedan vekji ke BJP pen akehai Raju Tisso sir pensi neli chedan vekpo lapen neli alangliphan keparem vekpo, neli hai vekji. Ongdung a-vote pensi neli haiji. Lapen te neli hailo tangte Karbi Anglong aphan lapen te Korkanthi arat aphan neli kemesen akam klemponpo, alangli keklem non ningkan pho klemlo sitame pameta nelitum ongdung atum chethanponlo, alangli keklemkle akam si ongmunak. Alangli klemkle pinat ladak Jeng Rongpi arong punon lapen Mekve Ingleng arong punon chethanlo je sakuri inut ta long bang ave. Alangli kepini a-ot dolo. Sitame kopi pulo pi-irudet ke, kopi a-EM lo. Lasi neli pameta chechakponlo, neli jongsi nang-ingni long tangte Korkanthi ongdung ariso ejang atum kaporhi kedo atum sakuri longvekji. Kita neli chechakponlo. Lapen non APHLC pen nelitum long 26 ta kipi bi-etlo. Nelitum long 26 mat ke hai-et-e si det tahai, sitame long 18 ke haivekpo lapen council ta nelitum si dolongvekpo. APHLC long live! APHLC long live! Karbi Anglong ke nelitum APHLC aphan nangpadolonglo putangte nelitum ke prekjek. La non kedamtang a-government atum keklemkle akam mate jasemet ke inglong aso aphan keraikom mate kachingthur avarsai, sakori avarsai pen chenglok, ongdung akam tame nelitum mesen pen klemponji puta neli non media ango tame chichakponlo lapen rat ango ta chichakponlo. So ke non ahut ke manghu nangnelo, atheke election ke hor ok kali. Matha pameka nangji abang ke khereng nangji. Seat kep mate longri kep ke kipi ning hanghe nelitum. Apotsi labangso seat kep ta nelitum APHLC hailo putangte MoS kachitok apot ta nelitum ke ingthanpetpo. Lake alanglitum chetok nakpo. Apotsi non abang ke kachiningri abang ke APHLC aphan nangpahai non, lapente nelitum lahai an tame klem-etpo.